Итак, дӀадуьйладеллий теша вай? Итак. ДӀадуьйладелла вай. Ассаламу Ӏалайкум. Суьйре дика йойла массеран. Шуьца ву Орци Аслан, канал Реалити. Тахана вайна 13-гӀа июль ду, 2022-гӀа шо. Марша догӀийла шадерш а, вежарий а, йижарий. Марший, маьрший, могуший догӀийла шу. Всё, ма лолаш. Ши дош ала ма олуш. Итак, вайна 9 сахьт 1 минот яьлла Берлин хенца. Вай цӀа йолу ханца, ЖахаргӀалца йолу хенца, вайна 22 сахьт 1 минот яьлла-кх. 10 даьлла буьйса ю-кх вайн. ЦӀахь Асланбек, Призрак Украины, Фриман, Нохчий Нох, ша вега а марша вогӀийла. Ва Ӏалайкум ассалам, марший, могуший догӀийла шу. Тахана юха сайн хенан ца кхиа мегаш хьал дара сан, цундела хьалхе анонс ян со ца кхиавира шуна, цхьа ах сахьт хан бийр яцара сан йиснарг. Так. Только демократия, как сказал Джохар Дудаев. Да, прежде всего демократия. ТӀаккха. Вечер дов всем соратникам зла. Виллина Ичкери, Джохар Дудаев, слава. Героям слава. Ва Ӏалайкум ассалам. Марша догӀийла. Дудаев строил светское демократическое государство, а Россия, оккупировав ЧРИ, построила там теократическую Северную Корею, где проводят массовые бессудные казни, уничтожают людей, чести и достоинства. Джохар Дудаевс демократический, светский пачхьалкх кхуллуш вара, Россино Нохчийн Республика Ичкери дӀа ма лаьцнехь, религиозный, эр ду-кх цунах, Северный Корея кхоьллина, цигахь дуккха а цхьа кхел йоцуш нах бойу, сийсаз боху, сий доллий, доьналла доллий нах, боху Фримано. Приблизительный перевод эр ду-кх вай цунах. Иштта хилар цунах. ТӀаккха юха шу хьагуллуш ша Украинехь долу хьал а довзуьйтуш хӀума дан гӀертара со, Украинехь. Юха аса гӀазкхийн телевидени хьаьжна со. ХӀинца хьежа волавелла-кх со, хӀора сарахь санна церг. ХӀунда аьлча хӀун дуьйцу цара, хӀун олу цара, чӀогӀа тидаме лоцу ас. БоьгӀан бу бохург-м дан а дац, шаьш хӀун дуьйцу ца хаьа царна. Уже хьерабойла уьш, хьера, шаьш юьйцуш йолу уже бред юй, цхьа Украинехь гӀуллакх ца хуьлу церан тӀамца долу гӀуллакхца. Амма тӀамца доцучу гӀуллакхца вай цӀахь санна ду шуна цара деш дерг. Вай тӀемалой туьйлар тӀемаш беш болу нах. Дудаев дӀакхелхале, цхьа ши кӀира юкъ хан ца хилла-кх цу юкъе. Дуккха а нах шена гондахьа Дудаевс дӀабаьхна хилла. Уже дукха кегарий болуша, тешам байна шен царех. Дуккха а нах дӀабаьхна хилла. Юха ЖохӀар дӀаваьллачул тӀаьхьа, ша эццахь варий, командировке вахийтина варий, хӀара варий, важа варий бохуш, юха цхьаццаберш хьан гучубийлина. Иза Украинехь деш санна тера хета суна. Ша болу ницкъ хӀинца цара тӀебахийтина, ницкъаца толалуш бац уьш, толам ца баккхало цаьрга ницкъ. Цундела с тыла тӀехьа хьан чу а баьккхина, политически тӀемалой бен ма баций, хӀуъа дийцча а, политика дукха боьха хӀума ю, а тӀемалой а дукха цӀена нах бу. Берш буй, шайн цӀена ара а бойла лелаш берш. Цундела политикаца дерг Дудаев дӀаваьллачул тӀаьхьа телхина-кх вай. ТӀаккха и религиозный, вай ма-дарра дийча, вай арабаьккхина болу некъа тӀера гала а дойла, кхин пачхьалкх кхолла направление йолуш санна, дӀадуьйладеллера вай цу хенахь. Иза Украинехь деш хета суна, юха Украине тогӀа европейский пачхьалкх Литва тоьгӀа, Польша тоьгӀа, тогӀа, цига тогӀар ву, тогӀа ваьхьар ву аьлла ца хета суна, бакъдерг дийча. Атомный бомба тоха кхерам бу-кх цо. Амма атомный бомба цо тоха, сийна цӀе цунах яла, и Украина шайга цо дӀашаръя, Россия эшна ю. Россия эшна ю. ХӀунда аьлча долгосрочной перспективе цхьа шанс яц Россия. Селхана дара иза, тахана хьийжа со, Гудкови Фейгини бохуш ву. Гудковса, хӀинца кху Западехь йолу ситуаци муха ю? Вай бохург а, массанхьа вай яздеш дерг а, вай дуьйцург а, массанхьа дӀакхайкхадеш дерг а. ФСБ дӀаяккха еза боху вай. ФСБ полностью о роспуске приказ тоха деза. Иза ша волу преступник, цу юкъера иза кхеле озо веза. Ша верг а миллион герга саг ма вуй цигахь болх беш, болх бина. Уьш ша верг кхеле озалур хир вац, амма и уггар одиозный террористаш буй, уьш кхеле озо безар бу. И хӀума шайна ца дайта, Гудков ву, Фейгиница Ӏаш, шега, ша хаьттара боху цхьана ФСБ беллачуьнца. Гудков мила ву шуна хаийта, дӀавуьйцу ас хӀинца, диц ца дала со ала гӀертарг, юха вогӀур ву со цу ойлан. Инни Андрей связи дела соьца. Соьга боху иштта, Польшехь еш конференци ю, экономический форум ю, цига вогӀур вара йо. Цига вогӀу йо. Андрей Илларионовс иштта кхайкха аьлла хьоьга аьлла, делах цуьнгара и багара. Мегар ду, вогӀур ву эла ас цкъа, юха Хьусайниг дага а ваьлла, дӀадийцан, хьадийцан, юха иштта вайн шу диста а хуьлуьйтур ду, шадерг шун площадка а лур ю, хӀара а хир ду, важа а хир ду эла. Юха, мегар ду, вогӀу эла-кх ас, ну, шадерг а луш хилча, площадка хилча, вист хӀунда ца хуьлу, сайн кийчам бина вист хир ву-кх со аьлла. ТӀаккха хьайна луъу тема йийца йиш хир ю хьуна хьоьга боху соьга. Мегар ду дела аьлла, Хьусайница, Хьусайни хьой кхойкху аьлла. Йо, Хьусайни зӀене ваьлла, Хьусайнига боху ас, Хьусайн, иштта, вуйди вайшиъ. Дика ду, вуйди вайшиъ аьлла. Йо, инна, связи яьлла, зӀене яьлла, инца боху, шу дист хуьлуьйтур дац, зал чуьра. Зал чуьра дист хир ду. Иштта отдельно нохчийн панель хир яц дист хуьлуш, тематически. Просто иштта вист хила йиш хир ю. ТӀаьхьа йо, де шайн барт кегеш хилча, гӀаскхи ма буй, цхьа зӀе ю соьца, e-mail ю соьца, дӀаяздо ас, хьаяздо ас. Суна ма иза поляк ву моьтту ас язъеш верг. Иза и цхьа гӀаскхи цхьа муьжги хиллийракх. Цхьа цӀе яркх цуьнан, табахо кхайкхаркх ша волчуьра цига. Ши канал тӀе. Йо, и цара хийца доладича, ас элакх, ца вогӀу со. Ца лаьа суна тӀаккха цига ван. Йо, Хьусайнига элла ас, Хьусайн, суна ца лаьа цига ваха. Хьусайнас боху, вай ца гӀахь, вайн меттан кхечара дуьйцур ду, цундела ваха веза вайша. Мегар ду дела аьлла, доьлла вай аьлла, иштта мукъана дист хир ду-кх вай. ДагӀар гӀоле ду-кх аьлла, дӀадахара тхо. Тхо цига дӀадахча, тхо дӀакхаьчча, тхайн гостиница чу охьахевшина, тхо цхьа гостиница, тхуна мах ца луш елла цара, цхьа гостиница, тхайн мехала яц оха. Ю, цхьа номер. Тхо дӀакхаьчча, холчу цхьа йоккха гостиница ю, инзаре йоккха меттиг ю. Цу чу тхо охьахевшинчу хенахь, оцу гӀаскхичо тӀе а веана, ас e-mail чухула кечам язйина хилла. Цо боху, дист хилар хир дац, шу дист хилийтар хир дац, зал чуьра хьан мотт тухуш, иштта микрофон лур ю шуьга, дош олуьйтур ду шуьга боху. ТӀаккха хьакхаьчча ма дойли тхо, мегар ду тӀаккха. ХӀунда ца хуьлуьйту? ХӀун, хӀун бен ду шуна боху, хьалха иштта цӀе яздина ца хилар бен, табличка ца хилар бен, кхин цхьа хӀума дац. Тхо дӀакхаьччу хенахь, тхуна луш ерг Россия ду хӀинца. Исханов Хусейн Россия, Аслан Арцуев Россия аьлла язйина и бейджик шу-кх цхьанхьа яра-кх сайн. Йо, и Хусейн тӀе бӀаьрг хӀоьтта, эла, иштта хӀун ю аша тхуна елларг аьлла. Минот яьлла хийца-кх цара тхуна. Оха, тхо реза дац ма аьлла, сразу организаторш еш ю. Юха тхо цига дӀакхаьччу хенахь, хӀун дан деза, цхьа панелан кийчам бийр бу-кх аьлла, иштта цхьа план ю, тӀаккха иза ша йолу план йоьгӀа тхан, тхайга цхьа хаттарш деш, юха цунах тхай цхьа тема план ю, ну, и ша йолу план йоьгӀа-кх тхан. ХӀунда аьлча хӀинца тхойга хаттарш дар хир дац, оха хаттарш дан дезаш, я цхьа ала дезаш, иштта цхьа хӀума хир ду-кх аьлла. Юха цхьаннахьа дӀадовдадо тхо, вукханнахьа дӀадовдадо тхо, цхьана кабинет, цхьана зал чу даха деза, вукху зал чу даха деза, хӀара аьлла, цара бош. Цхьа кегаре хилла-кх тхан цунах шадерг а, галделла-кх тхан шадолу тхайн планехь. ТӀаккха цу меттехь Гудков ву-кх, и Геннадий Гудков бохуш верг. И Геннадий Гудкова Русланна Кутаев бохуш ву-кх. Министр обороны России волчу дачи а вахара ша, хӀара а вара ша бохуш, цхьа къамел деш, иштта цхьа Россия юкъера арадовла мегар дац, тхо ара а довр дац, казакиш вай доттагӀий бохуш. Шуна вовшаш ву-кх Руслан Кутаев, вовшаш хир ву-кх. ХӀинца дукха йоцуш Гудковица интервью луш вара тӀаккха, кхузахь цхьацца болу ичкерийча бу бохуш берш, Руслан Кутаевица, иштта цхьа шайн гергарлонаш долуш нах бу уьш. И Гудковс, суна бӀаьрг тӀе хӀотто гӀерташ ву-кх иза. Шена сан бӀаьрг тӀе лаьцна, бӀаьрг лаьцна, суна хьалхаш лела-кх иза. Суна вовза ма вовза, вовза гуш ма вуй, чохь гина. ТӀаккха дӀа ца хьожуш со, иштта тидам ца, сайн тидам лаьцна ца гайта, цуьнга вистхилла сайна ца луу дела, генерал ФСБ вуй, КГБ, ФСБ вуй ма хаьа суна. ТӀаккха цуьнан кӀантица хьалха ас къамел деш хенахь, Facebook чохь. Ас боху, хьо хӀун дийца гӀерташ ву, хьо генерал КГБ кӀант ву хьо, хьо вообще, хьо хӀун политик, хӀун оппозиционер ву хьо, Путинан меттан генерал кӀант, генерал КГБ цхьаккха ву, хӀун бара, шен да полковник волуш дӀаваьлла, я подполковник боху цо волуш дӀаваьлла, и генерал вац боху цо соьга. Яздина, сан цхьаннахьа скриншот ю ас цунна. Мегар ду эла, юха цхьа ха яьллачул тӀаьхьа, сотник волчохь генерал ФСБ бохуш. Представляете, полковник, подполковник дӀаваьлла генерал муха хилла ца хаьа суна. Иштта и шена и бӀаьрг тӀе хӀоттийта гӀерташ, соьца контакте вала гӀерташ ву-кх иза. ТӀаккха цара тхайна яздина долу оцу таблички тӀехь и бейджик тӀехь и Россия хилара, и шадерг тхайн дагахь лаьтташ, контакт цаьрца еш ма дац, а тхаьш сен кхайкхина, кхеташ дац тхо. Амма цхьаъ ду моьтту тхуна цигахь тӀаккха. Для пущей запутанности цхьа кхин нах а кхайкхина цара, вайца берш, гӀазкхаш боцурш бу уьш цигахь. ТӀаккха Табах кхайкхина цара цига, кхин а кхайкхина, иштта цхьа движение ю-кх цигахь ерг. ТӀаккха ца довлу тхо контакте, ца довлу, юха. ТӀаьхьарий дӀасса лелаш волу и Гудкова, цхьа зал чохь цхьа выступление йи оха, цхьа чохь цхьа дистхила юха, КГБ дика яц, ФСБ дика яц бохуш, цхьа цунаш дийца оха. И дийцачу хенахь юха тхо сехьа зал чу девллачу хенахь, иштта соьга иштта куьг ийдо-кх цо, иштта вай чекхдевр ду, типа, цхьаъш ду вай бохуш. Цецваьлла со. Ой, откровенно, ша соьга контакте гӀерташ ву-кх иза. Кхин ца йи ас контакт, ца йи, юха лаца а хьовса уьш со. Хьан ара волчохь дӀа а хӀиттина, цхьа готта меттиг ю цигахь, нийсса цу юкъе дӀа а хӀиттина, къамел деш ву, со цигара хьаван везий го царна. Цига дӀаваха везаш ву. Царна юкъа волаваьлла, царна йисте волаваьлла, дӀаваха везаш ву. ТӀаккха дӀа тӀе волавелла со царна, дӀасса ца хуьлуш, лаьтташ бу уьш. Со саца везаш ву-кх, разрешите, пропустите, извините, аьлла, цхьа ала аьлла, контакте езаш ву-кх со царна. Я ма ца, хахкхуьра со-м дӀаде иккха. Кхин цаьрга вистхилла дага ву ца вуьту тӀаккха, кхета со приблизительно цхьаъ деш хир я снимать деш хир бу, снимать дан массанхьа еш ю цу чохь. Амма цхьаъ хиларна иштта шек ву-кх со, дац. Ю. Лукьянова бохуш, Советский Союз юхуш хенахь, цу юкъе хилла цхьа зуда ю, иза а ю. Иза ша суна тӀе а йогӀий, цхьа чай молуш, цхьа кафетери ю цигахь, цига тӀе а йогӀий соьга, хьо Германехь вуй, Литвахь саг а вуй, Литвахь цхьа институт диллина Ӏаш ву. Тоже КГБшники. Потомственный бу-кх уьш, ша берш КГБшникаш. Церан карахь ма ю и Россия. Ма хуьллу иштта контакте хьийжа уьш. Иза ма иштта, к слову, боху ас, Гудков хьалхавечара. Цуьнца ца йи оха контакт. Да, да, мегар ду иштта. Бойза де, ша берш бойза, дукха бойза аьлча цхьа дӀа а хийдеш цо дуьйцург дуй, дӀадаьккхав. Юха Илларионов ву аьлла хета суна, и шадерг а лелийнарг. Со царна тӀе а вигна хӀинца, экономический форум ю, тӀаккха цхьацца хӀумаш а, дийцарш ду цигахь, ахчанаш ю, Илларионовс тӀе а веана боху, тхо Ӏедале ма даьхкинехь, вай хӀара а хир ду, важа а хир ду бохуш, цхьа иштта цхьа къамелаш де дан гӀерташ ву. Тхуна ваша Ӏедале баьхча, ца баьхча, бара бира ма дуй. Юха, иштта, ну, цхьа тамаш байта, иштта цхьа хӀуманна, хьан хӀуш Ӏедале бохуш бу аьлла царна. Коча ваха, ну, цхьа заинтересовать ван гӀерташ бу-кх уьш дуй. Юха хӀинца Фейгиний, Гудкове ву къамел деш. ТӀаккха Гудковс боху, ша цхьа ФСБшникица къамел деш вара, ша шен хьалха хилла цхьа знакомыча. ТӀаккха ша элира боху, иштта, бекъам, ФСБ юкъахь бекъам бу ма боху, цу бекъайчу вовшен дов далийта церан, оьгӀаз бахийта уьш, вовшен бекъийта уьш, сатуьйсуш ю Запад. Цхьа агӀо, ирчу вукху агӀон ставка а йина, иштта цхьа хӀума дан гӀерташ бу уьш. ТӀаккха вукхо элира шега боху иштта, буй шу иштта, разлад юй шу иштта, разделение хуьлуш юй шу аьлла. Разделение, дӀасакъастарш тхан муха хуьлу, ша дерш а цхьатерра бехке ду бохуш хилча тхо, элира боху вукху ФСБшнико, Гудковс шега. ТӀаккха цара къеста а ма ца во, тӀом баьккхинаргий, тӀом ца баьккхинаргий, ша йолу ФСБ бехке юй, хӀарий, важий бохуш ма ду цара вайна дуьйцург боху. Иза цкъа а, шозза а хьахдира цо, юха-юха олуш, бала шен сагатдо хӀума ду цо дуьйцург дуй. Царна мимикрирование олу цунах. ГӀазкхий, хӀинца медведь ю-кх церан, ча ю-кх церан оцу герба тӀехь. И ча чӀогӀа подражать дан хууш хӀума ю и. ЧӀогӀа подражать. Велосипед цо хоккху циркехь, кхидерг до, кхидерг до, чӀогӀа подражать дан хуу. Иштта Советский Союз юхуш хенахь, иштта мимикрировать дина, резко селхана и ша йолу Советский Союз, оцу дуьненна дуьхьал теракташ, вай атомный оружие чу а хьажийна, хӀинцций-хӀинцций Третий мировой боккху шаьш, дуьне уничтожить до шаьш бохуш, лаьттан, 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 раз аьлла цхьана дийнахь хийца а белла демократаш хилара царах. ХӀинца иштта юха демократаш хуьлуш бу. ТӀаккха тхо декъа боху цара, диканашший, вонашший, хорошие русские, плохие русские бохуш. И цу тӀе дала дан гӀерташ бу уьш ша дерш а. Цхьаъ царех вуьсий, и ша структура юьсий, цхьа хӀума хийцалур дац. Архиваш цара сохранить йийр ю, шайла шайн агентура а сохранить юьтур ю цара. Цундела ФСБ дӀаяккха йиш ю. Окху Западехь цунах чӀогӀа дика кхетам бу. Кхаьрца ловзу хӀорш кхузарнаш, хӀунда аьлча хьал дӀаваъ кечйина питоно кролик муха хуьлу, иштта цуьнан цаьнашче ловш дӀа а, са а хӀумаш дийладо, я цицко дахка муха ловзабо, иштта цаьрца цаьнаш цхьа заигрывать эр ду-кх цунах, гӀазкхийн маттахь аьлча. Ловзу, амма цу хӀуманах кхетам цхьа хӀума хийца ца лахь, стопроцентный бу. ТӀаккха откровенно Фейгинсий, Гудковсий боху: хьаязде, вообще берийн развод ю еш ерг. Фейгинс боху, шаьш Ӏедална реза дацахь, тхоьга хьаала боху. Гудкове язде боху. Почта тӀе, Facebook тӀе язде, e-mail почта тӀе язде, кхиде. ХӀунда аьлча кхана лама хӀара шадерг а, хӀара кегадан доладелчу хенахь, Шу дӀагайта керта хир ду шуна. Хьовсал, ас Гудкове язйира, ас поддерживать ца йо Украинехь болу тӀом а, со Путинан дуьхьал ву аьлла язде боху. Генерал КГБ-га, гӀаьскхашка, кхечу къомаш болчаьрга шайн куьйга язде боху, тхо шуна дуьхьал ду шуна, КГБ-н дуьхьал ду шуна аьлла. ХӀунда аьлча хӀинца Россия йолаеш, йолийна йолуш йоьдуш ю иза ем, цара иштта ца йийцарх. Массовый чистка ю. И нах беза царна, выявить бан беза уьш. Дешца а шу тӀаман дуьхьал ду, Украинехь ду олий, всё, под расход. Цундела нохчашка шайн дагара юха а, юха а, юха а боху шуна, шайн дагара ма хаийталаш. Вайна хӀуъа дийца, вай за Путина ду, за Кадырова ду, хӀуъа багӀа, цӀахь болчаьрга боху шуна ас. Кхузахь болчаьрга полный вперёд боху ас. ЦӀахь болчаьрга шайн дагара цхьа хӀума ма хаийталаш. Иза чӀогӀа цара бале доккхур ду шуна. Массарна а вайна бале доккхур ду шуна. Цундела цӀа верг заложник ву шуна. Шайн дагара ма хаийталаш. Украине тӀом бан ца даха хӀуъа дийлаш, медицинский показательшца. Ког кагбина, ког лазина, коьртан дика вац, кхин ду, важа ду, къайлаваьлла, дӀаваьлла, цхьана агӀо ца даха хьовса деза цига, цу тӀаме. И хьавалуш верг хьаван хьажа веза шарахь, шина шарахь, кхаа шарахь кхузахь. И хьал хийцадаллалц, тӀаккха шайна лиъча цӀа гӀур ду шу. Особенно, особенно боьрша нах буй призывного возраста. Гиркин бохуш йолу террорист ву, до къамел кавказский народаш ю, уьш ю шуна первый призыве чухохкан еш, тӀаме бохуьйтан берш. ТӀаккха цхьа пример ялийра, оха чохь гира-кх суна интернет чохь, цхьана нохчичо дуьйцуш. И шолгӀа дуьненан юкъара тӀом болуш хенахь, немцашна дуьхьал болуш хенахь, цхьа нохчи хилла чӀогӀа доьналла долуш. Вай нохчий чӀогӀа простой къам ду вай. Вай цхьа кхин дагахь хӀума доцуш къам ду вай, дукха хӀуманна тӀехь. Бакъдерг дийцича, и жагӀарс ма бахара, и подонок козырный хуьлуш ю вай, вуьшта нах къам дика къам ду вай. ТӀаккха и цхьаъ хилла-кх чӀогӀа тӀом беш цигахь, чӀогӀа майра а доьналла долуш. ТӀаккха гӀаьскхи командиро миччанхьа дӀавоьдуш хилла-кх, дӀавало, хӀара де, важа де олий. Ну, дӀа а вуьйдий, шен дан дезарг дой хьавогӀуш хилла-кх. ТӀаккха и иштта использовать веш, майра а ву, доьналла долуш ву, тӀаккха иштта чухоьхкуш дуй, уггар кхераме метте дӀавоьдуш хилла гӀаьскхи командиро. Немцашца царна тӀом болу хан юй. ТӀаккха но цхьана нохчичо аьлла-кх, ванах, ца го хьуна оцу командиро хьо мел Ӏехаво? Хьо иштта уггар юхавогӀун воцчуьнга чу а кхуьйсуш, хьоьга тӀемаш бойтуш ма вуй аьлча. Ву бара боху, дера ву, хьуна ца го и, короче. Бе, гам ца гура, хӀинца кхийта со, баркалла хьан аларна. Юха шайн тӀом болабелла цхьа атака йолаелча, командир вац, дӀа а волуьйту, дарх аьлла тоьхна, дӀаваьккхира боху цо. Цундела, нохчий, шаьш ле а ма дайта, шаьш чу а ма кхийссийта, шаьш дӀакхаьччаьрга боху ас цига, дӀакхаьччаьрга. Ахчанах Ӏехавеллий, там, ша чӀогӀа ву алийта, ваханий, цхьацца берш хир бу шуна юкъахь. ТӀаккха цу структураш юкъахь болуш цхьана агӀо нисбелла баханарш хир бу. Боьха хӀумаш дуккха ю шуна юкъахь. Амма дог теша-кх вай, ша верг хила йиш яц аьлла. Цундела и кица дуй командиро, гӀуллакх доцучуьнга чу кхуьйсучу хенахь. И командира шен цӀа гӀур ву дийна а висина, а вай дойур ду. А нохчий цхьаъ висина, дийна а висина, кхета а кхетта, шен къоман агӀо ваьлча, цунах пайда хир бу. Шен нохчийн цӀий цуьнан куьйгаш тӀехь дацахь, Дала мукъалахь, цунах геч дийр ду, Дала дийр ду, тӀаккха кхин кхел хьалха оправдание эр ду-кх цунах, цӀано хир ю цунах. Цундела чӀогӀа сагатдеш бу гӀаьскхи, муьжги, чӀогӀа сагатдеш бу, ФСБ чӀогӀа сагатдеш ю. Гена болу дагахь бу, атомный удар ян кийча а бу, тохар ю, шаьш яхьахь. Ца яхьаш Ӏаш ю, ца яхьаш Ӏаш ю. Амма тугӀа а тоьхна, хӀинца хӀун дийр ду аша аьлла, иштта цхьа шайн защита ян мега дуй. Хуур ду вайна. вай хьовш хир ду, нохчий, вайгахь дерг, вай задача, нохчий къам. Вай цхьаннина хӀума должен дац, цхьаннина хьалха декхар дац вай. Вай дойуш хенахь, вай хӀаллакдеш хенахь, иза Путин ву и, иза Патрушев ву и, иза ФСБ ю, иза министерство банд нападения России, фашистской России ю и. Хийцабелла нах бац, иза нах бу уьш. Иза арми ю, иза ФСБ ю. ХӀинца бу уьш, и шаде, ада, уьш чӀогӀа вон нах бу, уьш шаберш а бу. СелгӀан сомара уьш чӀогӀа уважаемый Владимири, уважаемый России бохуш бу нах бара уьш. Цундела вай цхьаннина должен дац. Вай должена вайний, вай нохчий къоманий ду. Вай дийна дисара а ду. Вай дала ца далара а ду. Вай каялаг вай дийр ду, къарвала ни в коем случае йиш яц, амма вай дийна диса дезаш ду. Заложникехь болу нохчий чохь берш. ХӀета-вета шу первый задача. Шу ду шуна шун хьал. Шена цхьа ахча даккха лиъний, хьал цхьа шен цӀе яккхийта лиъний, аьлла Украине ваханчун, бакъдерг дийцича, добровольно вуьйцучун, да хӀума дац, хьал цхьа яхьъе ваьллий, цу юкъе нисвеллий, вайна ма хаьа, 20 шо оккупаци йолуш Ӏаш ма дуй вай, масийтта чкъор кхиъал хан ю-кх, боьрша саг кхиъал, адам кхиъал хан ю-кх. Цундела вай цигахь берш а, кхечанхьа берш а шайн ма-хуьллу дийна диса хьовса дийза-кх. Командир вуй, гӀуллакх доцург чу гӀоьхкхи, кицано бохург, чӀогӀа дика догӀуш киц ду шуна, иза а шуна хаьа, хӀинца хӀун дан деза. Цундела оцу агӀо дийна дисар ду-кх вайна тӀехь дерг, дийна дисар. ХӀара хӀума керчар ду шуна, цхьа а шеко йоцуш. Вайга тӀом бе бохуш берш а, цхьа хӀинца масал ду-кх вайна, массарна а гуш, 8 шо бу и тӀом боьду. Дуьххьарчу дийнахь цига дӀабахана, Ӏийса, Дала гӀазот къобал дойла цуьнан, Ӏийса Мунаевий, Аминат, Амина Акуевай, Дала гӀазот къобал дойла цуьнан, Адам Осмаевий, Муслим Чибирлоевский, цхьа Муслим, кхин цхьацца нах бу-кх цигахь, массеран цӀераш ца яьча. Цара хьадуьйла а ца баьхна цхьаьнниг а. ТӀемаш бе ца баьхна. Шайн гӀийла шайн дан дезарг деш, вай цӀе а ларъеш, шайн чӀира а уьдуш, шена луъург кхайкха а ца кхойкхуш, царех дӀа а кхетта, кхин а хилла. Цундела вай цхьанна дӀадеттадала ца деза. Вай цхьанна тӀемаш бан ца беза. Цхьа ажиотаж йина кху нах, сийна цӀе паппар, къаьхьа де аьлла. ХӀума дан ца деза. ТӀаккха хӀинца хьал цхьа международное признание бохуш ду. Тахана вай Ичкери юьйцуша, Ичкери дош алийта сатуьйсуша, дуккха Ӏаш ду вай, дуккха дуьйцуш ду вай. Вайна и дика ду Украинино хӀинца Ичкери хьагӀ признать яра. Тахана вай Грузино признать дина хилла ду. Цхьа шийла ца хилла вайна, цунах йовхо ца хилла вайна. Демократ волуш, Путинан дуьхьал волуш волу Саакашвилис вай нохчийн кӀентий дӀабелира. Доккас шега цхьа аьллачу хенахь, боже упаси таких друзей аьлла, иштта цхьа къамел. Может, политик хилла хир ю, ца хаьа суна. Но ша Россия вогӀуш хенахь, вай нохчий шай чохь бохкуш болу, дӀабала йиш йоцуш болу нах дӀа а белла, уьш-м гӀаскхаш, хӀара бегӀвеш, хӀара цӀийгӀа вуш байара, цо дӀавелла шиъ вийра, билггал дага ца догӀу суна, мас вара. Фамилия шайга вайгахь йолуш ю, и байанча. Вайна вай цхьаннен декхаре дац кхуьйгӀа тӀаккха. Вай цхьаннен декхаре дац, тӀаккха хӀинца хӀун пайда хилар вайна? Гамсахурда признавать, вай Ичкери признать дина йолу, Саакашвилиса, типа, друзьяш бац бохуш, къамел дира вай. Хотя Грузийра гӀо хилар вайна. Билггал ца хаьа суна, хӀунда хилар. Дуьйцур дац вай билггал, хӀун бахьана дара цара вайна гӀо дар. Ну, вай беженцаш дӀабовда, дӀалача, мела гӀо хилар. Ну, Грузи жима пачхьалкх ю, шена дан дола доцуш, гӀаскхаш чу гӀоьртича. Пхеа дийнахь тӀом бан де а доцуш, гӀийла пачхьалкх ю Грузи, бакъдерг дича. Цундела вай гуьржашкара дукха хӀума дуьйгӀар дац вай, хотя бы вай уьш болчу дахча хенахь иштта цхьа застолье а йолуш, хаза тост а олуш, цхьа гуьржичу вай тӀелаьцча а хаза, Хаза гӀиллакх ду-кх иза, цу тӀехь тоуьйтур вай. ХӀинца леташ бу, бакъдерг дийцича, гуьржий, Украинехь бу, шайн мелла меттахь бойла. Цундела хьал цхьа международное признание бохуш, как обычно, шайн цхьа аьшпаш ца битташ, цхьа нах буьйлу вайн, международное признание, хӀунда Грузину признать дина лаьтташ дара вай, кхин цхьа а хийцам ца хилар цунах. Дика ду, хьагӀ дара а ду. Но амма гӀаьскхашна хӀуьттаренна, Россия, гӀаьскхашна хӀуьттаренна вай Ичкери цара признать дича, ну, новкъа дац, цхьа абсолютно со суо ву цаьрга признать де бохуш, Зеленскийчуьнга аьлла, Дудаева ю и бохуш Ӏийна. Цхьа вон хӀума дац иза. ЧӀогӀа дика хӀума ду, меттах бойла, цхьа жимма дийца болабелла, дика ду-кх. Ну, цхьа къаьхьа дийнаш хир ду аьлла, ну, Украинано признать динийра аьлла. ХӀума ма мотт-кх. Ну, дикане сатуьйсур ду вай, тӀаккха вай ду и признать деш дерг, вайна чӀогӀа мехала хӀума хир ду и цунах, вайна тӀехь ю. Цунах цхьа пайда хила, вайна, вай хила ма дезара, вай Ӏедал кхоьллина, вай охьа ма ховшшехь. ТӀаккха хьал цхьацца шайн вари дайх дуьйна дӀа ФСБ-ца связанный болуш болу наха цхьацца хӀинца хабарш юьйцу. Массаьрга хьалха аса йина йолу стримах, хӀинца дӀаяхана йолу стримах, ма-дарра вай дӀадийцара, хӀинца цундела меттах бойла хӀинца дац, котаме бун юй, меттах яьлла цхьацца болчеран. Цундела шуна массара а тӀера аса дӀаделла шуна. Шу ша верг а вуй, гӀаьскхашна воккхавелларг, вай нохчий кӀенташий куьйгаш-когаш диънарш буй, царна догӀуш долу церан рицкъ дӀа а ца кхачош. Шуна массара а тӀера аса дӀаделла шуна. Шайн полностью дӀаяхийта мегар ду шуна, бесплатно проезд ю шуна шу. На весь месяц дуй, абонемент хьаелла шуна аса шуна. ДӀахеца мегар ду шуна дуй. Цундела хӀинца шу комментарийшна тӀе вогӀур ву-кх со. Так, дийон. Так, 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 дийон. Ду язди аша? Так, ассаламу алейкум, так, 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 только демократия, ассаламу алейкум. АллахӀ лардехьа нохчийн къам бохбеллачарех, ямарт наха, Ӏовдал наха. Бале бойла и нах. Веччалгаш санна нохчийн къоман цӀий муьйлуш, деччи шайх ца дуьтуш, боху Фриманс. ВаллахӀи, бакъ ма ду и. ВаллахӀи, ду-кх. Нохчийн политикаш бу бохучара шайн амбицеш, шайн лаамаш хьалха а бохий, нохчийн къоман цунах хир долчунах ойла ца йо, боху Фриманс. Бакъ ду-кх и, Фриман. Лайкаш йитте, куьг язде, комменташ язде, боху шуьга Фриманс. Вежарий, йижарий. Вай хӀара стрим яржае, массарна а алса гайта хьовса, вайна дуьхьал беш боккха болх бу шуна. Ас кхин а хӀумаш дуьйцур ду шуна, хӀинца а хан тӀе ца кхаьчча шуна, соьгахь доказательстваш йолуш, факташ йолуш, дуккха хӀумаш ду шуна, цхьацца долу хӀумаша нисдан дезаш, бух закрепить бан безаш хӀумаш ду шуна, уьш вай чӀагӀ ма диннехь, вай видеош ю шуна, елла хьадуьйцуш къамел ду шуна, вай шадерг а, со лахьа а, иза къайлагӀур долуш дац шуна, Дала мукъалахь. Иза вай даржа а дийр ду, девеллачул тӀаьхьа дӀакхайкхадан. Надёжном месте, надёжный дӀакхайкхийр долуш ду шуна. Цундела са ма гатде, хьалха ас аьлча хьал цхьа агентура юй, хӀарий важий аьлча, не дог догӀа мега, валлахӀи, хӀинца шу успокоить деш ца боху шуна ас, валлахӀи, вай гӀуллакхаш чӀогӀа дика ма ду шуна. Агентура шена ма тов леларх, цхьа оццал цо вайна дан хӀума дац шуна. Оццал. Шайн болх бийр бу цара, шайга далуг дийр ду цара, амма церан кӀад дац шуна нохчийн пачхьалкханий, нохчийн къоманий дан. Шадерг а дика ду шуна. Удачи каналу по просвещению граждан Чеченской Республики и уважение за усилия по восстановлению независимости государства Литва. Картукас Кирстукас. Баркал, Литва. Флаг, наверное, узнаёте, де. Цецвоккху оцу, даим иза Палестине къам луш болу наха шайн къам йисарехь долушехь, шайн къоман тӀехь латтош таӀзар долушехь, шайн къомаца кхин церан бала ца хилла бацахь, дӀабаха беза хӀорш Палестине. Палестине гӀур болуш нах бац. ДӀадуьйцуш ду, пропаганда ю и, пропаганда. И чӀогӀа яц и пропаганда, ма-дарра аьлча дуй. Нохчийн демократический пачхьалкх хила ца еза бохуш волу саг вуй, шена кхеташ валахь, и ца кхеташ валахь, иза нохчийн къоман дуьхьал ву и, гӀаскхаш бохучунна тӀехь ву и. ГӀаскхаш бохучунна тӀехь ву и. Цундела хьал вай тӀемалой тӀом боьдучу хенахь, военный положение йолуш хенахь, орца вала, гӀо дан саг воцуш, хӀара дин дуьне, хӀара Запад дӀа а йирзина лаьттачу хенахь, гондахь болу бусалба нах гӀовттийна, цаьргара гӀо дегӀа, расширение эр ду-кх цунах, имарат кхоьллина а цхьаъ дан гӀертар болу наха, уьш шайн цхьа, шайн синош дӀа а луш, цу новкъахь лелла нах бу. Цара мел динарг цу хӀуманна бала бан бух бу. Тахана мохк хьа а баьккхина, Кадыровс ша шарӀ хӀоттийна ша бохуш ву, цул чӀогӀа шарӀ Палестинехь дац, цул чӀогӀа шарӀ ша талибаш болчохь дацахь. Я цига Палестине дӀабаха беза, я талибаш болчу дӀабаха беза, я шайн Кадыров волчу дӀабаха беза. А нохчийн демократический пачхьалкх, демократин дуьхьал верг, государственное устройство ю шуна. Шариатский кхел ю, шариатский судиш. Уьш ша хила езаш ю шуна, уьш хир ю шуна нохчашна юкъахь. Бусалба нах нохчашна юкъе дӀабойр бац шуна, бусалба нах хир бу шуна нохчашна юкъахь. Кхел юй, я езаш йолу цхьацца хӀума. Дуьненна юкъахь лелаш долу низамца нисдеш а хир ду шуна вай хӀума. Цхьацца йолу кхел а, зуда ялаяр, я гӀитар, цхьацца наследство екъар, кхидерг дар, и хӀума вай шарӀехь къастадийр ду, къастадина ду, совет Ӏедал долуш къастадина, кхечу а къастадина. Амма государственное устройство бохург и кхин хӀума ду. Шариатский суд бохург, Дудаевс хьал шариатский судиш ялийра, хӀун динарг, мин динарг бохуш цхьа къамел до, цундела иштта вай шариатский государство хила еза, форма правления. Цхьана а йоцуш йолу государственная форма правления. ХӀорш я аьрбойла хӀорш. Иза подмена бу, и харцо ю, и аьшпаш бу, и нийса дац. Джохарс тӀом боьдуш а болуш, шен тӀемалошна юкъахь низам хилийта, Ӏадат лардайта, закон лардайта вистийна шариатский судиш яра. Иза необходимость яра иза. Да, необходимо хилча и деш ду. Иза цхьана а гӀур яц судебная система. Ну, Дудаевс ша президент вац ца элира. Масхадовс ша президент вац ца элира. Хотя массо а агӀо иштта Масхадовн мела кхетам иштта бацара Дудаевн санна, авторитет а яцара, хӀунда аьлча Масхадов ша санна болчарна юкъахь хьалаваьллера, а Дудаев уже признанный лидер эр ду-кх цунах. И Дудаев дӀаваьллачул тӀаьхьа баьхкинчара уже шайна юкъахь цхьацца недопониманиеш, цхьацца хӀумаш дара. Цундела вай цхьа хӀуманах кхета деза. Вай маршонан некъ Дудаевн некъ бу. Вай буьйцург Дудаевн некъ бу. И цхьа некъ бу вай, марш довлий, мукъа довлий, гӀаскхаша, муьжгашкара жоп дийгӀаре. Иза оцунах кхета деза вай. Вай бусалба долчара дӀа а довр дац шуна. Кхуза Европе Ӏаш ду вай. Бусалба дин леладойту вайга, вайн луучу агӀо. Ларам бу вайга, вайн луучу агӀо, вайн луу ламаз дойту вайга, вайн луург дойту вайга. Нахана а новкъарло ца йича а, кхеран пачхьалкхехь хийца ца баьлча. Кхел йойту, зуда а ялайойту кхузахь. ДӀа а вахана, хьайн маьждиге а вахана, хьайн цигахь кехат луш, хьуна тӀе мухӀар а тухуш, хьайн зуда хьоьга хьа а ялайойтуш, Ӏаш ду. Цундела шариатский решение ма ю и, еш кхел и яцахь. Но и шариатский кхел вай кхолла гӀерташ делахь, вайна хьал Саудийрий, Египетийрий, Иорданийрий, Сирийрий, муьлш бу а ца хууш болу Ӏарбош, цхьаннахь тюрьмахь вуй, цхьаннахь подпольехь вуй, хӀара вуй бохуш верг, аха, вай цивилизованный нах ду, легитимный нах ду. Цундела вай пачхьалкх нохчийчохь кхиъна волу Ӏелам саг вуй, Вайна мила ву а хууш, шен варий дайх дуьйна дахь мила ву а хууш, вайна юкъехь Ӏаш а волуш, цо йина йолу цхьа кхел, решение жоп де йиш йолуш, тӀекхача а волуш, ответить надо ж, ответить судебное решение, важное кхел, решение, езий, йоккхий ма ю, тӀаккха. Иштта саг вай, и нах кхиа а бина вай, тӀаккха йийр ю вай. А хьал цхьаммо эларий, хьал я цхьа суьйлаш вайна подсказать дой, вайна юххехь болу суьйлаш буьйцу ас. Не вай чуьрнаш, а вайна юххехь болу россиянаш буьйцу ас. Цара вайга цхьа эларий, цара цхьа хаза къамел дирий, важа дирий бу, хӀа? И цунах вай ца ловзу. Цунах вай ца ловзу. Дера гӀалгӀачуьра, гӀалгӀашал вайна улле дац къам, гӀалгӀачуьра дешанчу наха дуй, цара олург ца мега вайна. ХӀунда аьлча россиянаш бу уьш. Хьан чу а баьхкина гӀалгӀа, вайца багӀа а бехаш, вайна юкъахь а болуш, вай гражданаш болуш, Россица цхьа хӀума а доцуш Ӏаш болу гӀалгӀа а бу. Цара бохург тӀелоцур. Иштта тӀебаьхкина суьйли, кабардинец валахь, кхин верг валахь, уьш тӀелоцур бу. А муьлш бу ца хууш болу нах, я Россия Ӏаш а болу нах, цара вайн делча, даже гӀалгӀаша дича, цигара вайн мегаш дац. Не подходит вайн. Хьамзат Чумаков ву, Хьамзат Чумаков россиянин ву. Ас, например, ла а дугӀа, кхин ван а вац а висана. Уважать вур, кхуза Гамбурге а веара иза. При всём при этом Сайд-Мухьаммад Какиевца тӀехула парс баьккхина, сурт даьккхина. Всё, россиянин ву Сайд-Мухьаммад Какиев, тӀаккха Чумаков. Цундела вай национальное государство, не националистическое государство, а национальная нация, где живут все, кхин къаьмнаш ду цу юкъе догӀуш. Вай суьйлий, вай кхин къаьмнаш долу нахий, вай махкахь Ӏаш болу, вай гӀалгӀай, вай нах бу ас буьйцурш, вайна юкъахь Ӏаш. Вот и нах бу, и цара еш йолу кхел а, цуьнга ладогӀа мегар ду. Вай кхиа а вина, Ӏама а вина, вай махкахь а волуш, жоп де йиш йолуш. Цхьанна спецслужбаш хьаваийтина, давай, хӀара де, важа, хӀа, цунах гӀуллакх ца хуьлу. Цунах ца хуьлу. А цунах вай нохчийн къам кхета деза, и дара вайга Дудаевс бохург. И некъ бу вайн маршонан некъ. Оцу некъа тӀе гӀерта деза вай. Вай оцу тӀе гӀерти, Россия ювар ю шуна. ФСБ кхийла узир ю шуна. ТӀаккха вай дӀахӀиттина и хӀора ФСБшника, хӀора военный, вай цӀахь преступление шина, Гиркиний, и санна йолу ублюдкаш. Оха дуьнен тӀехь миччанахь ялахь хьа а лоьхуш, хьа а ялеш, вай гӀалахь, вай Джохар гӀалахь царна кхел йийр ю. Цигахь йийр ю, я дуьнен юкъара низам чу Страсбургехь йина, я Гаагехь йина, Гаагехь ю-кх суд, Гаагехь йина кхел йийр ю-кх вай царна. Дала мукъалахь. Так, мегар ду. Ассаламу алайкум. Ва алайкум ассалам, ури, марша вогӀийла. Аслан, салам, маршалла ду массаьрга. Делера салам, маршалла хуьлда хьоьга а, сан ваша. Так. Аслан, подтверждаю информацию, глава администрации Ермак обвинён в работе на Россию. Асколи, у нас сегодня по-чеченски стрим. Обвинять вам дуккха нере, Асколи, давно об этом говорили. Ну, посмотрим. США хочет убрать Ермака из правительства. Иза чӀогӀа дика ду-кх. ЧӀогӀа дика ду-кх. США боху, царна хаьа хьуна хӀун дуьйцу. Уьш боккъал тӀом беш бу шуна гӀаскхашца. На полном серьёзе. Ша йолу американский машен, йоккха машен ю, и мускулаш ю церан, и запущенный ю против России. Цхьа шанс яц-кх. Англи, Америки дуьхьал тасаелла йолу пачхьалкхе. Цхьа шанс. И цхьа под шконку олу зонехь. Нараш ю, дӀавуьйш волу меттиг, цу кӀел вулуш. Под шконку йогӀуьйтур йолуш ю-кх Россия. Дала мукъалахь. И вайна хаьий, нохчий, вай мел чӀогӀа возможность чу хаьий шуна. Вайна и хаьий, вай кхета а кхетта, оцу американчашка, эй нах, тхо гӀаскхаш дац, тхо радикальный дац, тхо халифаташ еш дац, тхо тхайн Дудаевс кхоьллина йолу пачхьалкх дӀаяхьа, тхо кӀентий ду аьлла вай дӀахӀуьттий, валлахӀи, вай дика союзникаш карийна ма бу вайна. Кара а ма бина шуна. Цу тӀехь беш болх а ма бу шуна. Шадерг а дӀатолуш ма ду шуна. Просто это должно стать массовым. Хьала айи американский флаг, нохчий. Эхь ма хета. Цхьа а хӀума дац шуна, оцу американский власть. Цу американчу вайна дина дика доцург, цхьа вон хӀума дац шуна. Да бара уьш Путиница заигрываться деш. Да бара Шаманов кабинет чу а валийна, Бушу сурт доккхуш, кхидерг деш, и Россица договариваться. Бара. Но тахана вай халифат еш, кхидерг деш, вай дӀадуьйладелчу хенахь, шайн национальный интерес ю. Оццул йолу нохчичун хӀума должен ма бац уьш. Царна нохчий муьлш бу а ца хаьа, цхьа кӀезиг-мезиг нахана бен. Йовза-м йовзара дуьненна а нохчий. Цундела хьала айе американский, нохчий ши байракх юй. Ас айина уже масийтта шо ду шуна. Хьала айе. Вай мостагӀий доций дӀагайта. Вай доттагӀий дуй гайта. Вайга пес йояйта цу гӀаскхаши, цу ФСБ-ни. Шен ден мери ГРУ йий, ФСБ, гӀаскхашна тӀе болх мел беш ерш, ша ерш дӀахьакхийта. Валлахи, и гӀоли ма ду шуна. Вайн дика союзникаш хир ма бу шуна. Вай дог Ӏабир ду шуна, Украинехь болу Муслим Чеберлоевский, цаьрга а боху аса. Цара и дийр дала а дац, просто отторжение ма еш, Амин йийчу хенахь, Сенат чохь, цуьнан сурт дӀа а тоьхна, мел айдира хаьа шуна, Амин. Ой, мел сий дара иза. И хӀун бохург дара? ХӀей нах, тхо шу врагиш дац бахара шуна цара вайга. Цу Сенат чохь Амин йийначул тӀаьхьа Дала декъал йойла цуьнан сий айдеш. Вай сий дара шуна цара айдеш дерг. Амин къовлел яра шуна, бусалба динца чӀогӀа и лардеш яра, шадерг дара. Цхьа а проблема яц боху цара. Тхо шу мостагӀий дац боху цара. Ас ца боху 100% открыться а дина, довериться а дина, вай там, слабого только ленивый не обидит. О, гӀаскхаш. Вай Ӏехадайти, ледайти. ХӀан-хӀа. Союзникаш. Хьала айе. Цхьа а хӀума дац шуна. И американцаш вай союзникаш хуьлий, вай НАТО юкъе а гӀур ду шуна. 100 шарахь кхин цхьаммо трогать дийр дац шуна. Вай НАТО юкъе долахь. ХӀоккхул йолу Швеци, оццул йолу Финлянди, оццул шарашкахь независимо маьрша яьхна йолу пачхьалкхаш, хӀинца хӀун кӀур болабелча, НАТО юкъе яхна-кх. ХӀинццалц юкъа а ца боьлху, нейтралитет ду, хӀара ду, важа ду бохуш бу. НАТО-м защита ю, да, условияш ю. Соьга эла, ой, цара аьллачуьнга тӀом бан беза вай, бусалбачу нахана дуьхьал тӀом бан догӀуьйтур дуй бохуш. Ца кхетачара, ца хуучара хӀума дац. Цхьанна а метте НАТО юкъахь верг тӀом бан ца ваха йиш йолуш ву, шена ца лаахь. Цхьана а пачхьалкхаца. Единственное, цхьа условие ю цигахь, пятый пункт. Маца лата везаш ву, обязательно, лаахь а ца лаахь а лата везаш. Оцу массо а пачхьалкхашна тӀе цхьаъ тӀелети, тӀаккха цхьана нападение на одно государство, это объявление войны всему блоку НАТО, массо а НАТО-чу. ТӀаккха НАТО-н тӀе лата дукха пачхьалкхаш ю моьттуш вац со кху дуьнен чохь, цкъа далахь. ШолгӀа далахь, вай ца лиъча, вай ца дан йиш йолуш ду. Кхечанхьа тӀемаш бан царна дагадагӀа, Америкин дагӀа, кхечун дагӀа. Но мы должны, вай я национальный пачхьалкх хуьлуш ду. Вай национальный интерес хила йиш ю. И вай кхочуш а йийр ю, Дала мукъалахь. Всё будет Ичкерия, шек дӀа ма довлалаш. Так. Так, бехк ма билла, жима тӀаьхьависийра боху Леонид Кириллович. Марша Леонид Кириллович. Так, ещё немного, и нам хана, визжит Стрелков. Дала бу хастам. Салам всем свободным людям. Салам, Аслан. Салам, Эд. Шалом тебе, брат. Шеф, всё пропало. В Гаагу вызывают, скулит Стрелков. Аслан, цара хӀинца вай къоман нах оцу самой горячей точке кхуьссу. Да, кхуьссу, Дала Ӏалашдойла вай, нохчийн къам. Так, слава Украине, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Марша вогӀийла сан хьоме, Аслан, марша хьо а йогӀийла, ледина, марша йогӀийла. Так, Аслан, Аслану, там всем ворогам Кацапстану привет с Украины. Станис Насвайка. Вітаю, Станис, вітаю. Эти враги человечества хотят жить больше всех. Не стоит бояться миру угроз от нечистой силы. Будут биты. Пусть Всевышний принесёт в их дома то, что они принесли народам мира. Анон. Амин. Ассаламу алейкум, жима тӀаьхьа. Ва алейкум салам, но, США, Америка. Ичкерия признавать ечу Дала кийча Гончаренкос. ХӀаъ, делла. Вектор начертан, говорит Асланбек. Так, так, так. Стрелков идёт к Нюрнбергскому процессу повешения. Он сказал, что в плен он не сдастся, да он. Чингиз, беспилотники должны летать над Хасавюртом 7 на 24. Чингизхан, беспилотник шун лела йиш ю 24 на 7. Амма Хасавюртан лела ца еза, Кремлан Лубянкан тӀехула лела еза. Вот, корта бу вай, Дудаевс вай бийцинарг корта бу. Вай цхьана хӀуманах ца кхеташ, вай цхьана нийса цхьа галдойла вайн хӀума хуьлий, Дудаевс хӀун боху хьовсий вай. Валлахи, массо а хӀума нисдан гӀерташ, массо а агӀо тӀаьхьалонан ойла еш, дӀавахана вай президент ма ву и. ЧӀогӀа хьекъал долуш, цуьнан накъостий вай Дудаев олу, и Дудаевн гондахьа ма гӀарчӀ аьлла го бара. Шайн синош дӀалур долуш дуй оха некъа тӀехь. Цхьа шеко йоцуш, гӀарчӀ аьлла. Цу гоно, короля королём делает свита олуш ду, цу гоно йинера цунна оццул поддержка. Ша а вара. А и хӀунда бара цуьнан и го иштта чӀогӀа? Цуьнан фальшь цуьнгахь яларий, коррупци цо лелаяхьарий, цхьа хьийза дахьарий цо хӀума хир барий и го? Бацара. Цхьатерра нах бара, ша санна берш бара цунна гондахь берш. Массеран а Дала сий дойла церан, Дала гӀазот дӀакхелхинчеран гӀазот къобал дойла церан. Цундела вай коьрте хьовса деза, корта бу вайн безар. Корта. Корта. Так. Поражение орковаров, рашистов, нелюдей Украины неизбежно. Соьгара Владимир Путин салам маршалла дӀало. Воля, хьо хьан веаний, как обычно, ни о чём дийца. Хьо ма хеталахь, иштта аларна, Вольф. Иштта олу-кх, салам маршалла, иштта хӀумаш хуьлу-кх. Так, Владимир Штайнбрахер. Аслан, я попросил контакт с вами у пана Василия. Думаю, он вам переправил мой контакт. Просьба не называть меня Владимиром. Вальдемаром, извиняюсь. Меня родители назвали Вальдемаром. Да, принимается, Вальдемар. Всё, извиняюсь. Скоро будут такие изменения, кадыровцы глазом не успеют моргнуть. Скоро будут такие изменения, кадыровцы глазом не успеют моргнуть. Посмотрим, Деон, посмотрим, что будет, Деон. Так. ТӀаккха кху тӀехь дӀаерзо-кх ас вай стрим, доттагӀий. Вай кхин хаттарш дац вай. Вальдемар, кстати говоря, мне не передал пока Василь ваш номер. Напишите мне в Facebook, Василь. Ой, Вальдемар. Моргай, не моргай, а идёт к этому. Да. Но церан кхин планаш ю шуна. Хьагарехь дуй? Кадыров дӀа а ваьккхина, Кадыровна специально вустеш ма вари. Хьалла Советский Союз, ГУЛАГ хенаш йолуш хенахь, дукха ма яри тюрьмаш. Миллионы нах чу боьхкура гӀаскхаша. Цу чохь байа а байара. ТӀаккха уьш ларбан хала дара, дукха эскар ма дийзи оццул адам лардан. ТӀаккха охрана чӀогӀа яцара. Ну, цара хӀун дора тӀаккха? Хьала цхьана остров тӀе, цхьа Сибирехь, цхьана тайга юккъехь, цига дӀа а буьгий, цигахь хьун валийта йойтуш, цигахь Ӏойтара. Охрана отдельно хуьлар, хӀорш зекаш отдельно хуьлар. Чу мас веана, перекличка йой, магарора, кхин цхьа чӀогӀа ларбеш бацара. Вот атта хуьлар цигара, да. Ну, вечча, хьо шин кӀирнагӀа, кхаа кӀирнагӀа дӀаэгӀа везаш хьал хуьлар, шийла морозехь, акхарош йолуш, дӀаэгӀа везаш хьал хуьлар. ТӀаккха юха зекаш хӀун деш, чохь боккхучара хӀун деш хилла? Цара шайн барт а бой, дов дой олий, яа хӀума, яа хӀума кӀезиг луш хилла, уьш буьзна ца хилийта тӀаккха, гӀийла хилийта дуй, дӀаваха хала ма хуьлий, гӀийла хилча. ТӀаккха цара хӀун деш хилла? Шайн йолу яа хӀума вовшах а тухий, мича ваха веза шайн определить дой, шайца цхьа кхаъ оьцуш хилла-кх. Жиг мелла а весиг вуй цхьа, цхьа шайн новкъахь ваьа. Цунах телёночек олуш хилла. Телёночек. ТӀаккха уьш дӀабахале, юкъе хьалоцуш хилла цара. Ну, юкъе шай тобанна юкъе бовда гӀерташ тоба ю, цу юкъе узеш хилла цара. ТӀаккха кхетавеш хилла, иштта тхо довда гӀерта, тхо вадийта тхоьца аьлла. Массарна а хаьара телёночек вуй, телёночекна ца хаьа ша телёночек вуй. ТӀаккха, о, со, вот давай, довда вай, иза важа олуш. ТӀаккха шай дӀабовдуш хилла уьш, тӀаккха шайн гӀелбелча, кӀелбисчу хенахь, иза дӀа гура а вохуьйтий, цуьнан жижиг шайна хьа а оьций, шайн рюкзак чу а кхуссий, шайн дальше дӀабоьлхуш. Кадыров телёночек ву. Цунна ца хаьа ша вуй. ХӀинца-м кхетта хир хир вуй. Вуста а вина, дика латтина телёночек ву. Лам ша деш лийр ду вай. Къамел дац цу тӀехь, Кадыров. Тхо а лийр ду хьуна. ХӀума дац, чӀогӀа хала ма хеталахь. Но цхьа хӀума ду, тхо леш хенахь тхаьш наха телёночкаш санна лела а дина дац, дуур дуй хууш деана дац, а тхаьш ара а долу, тхайн судьбан хозяеваш долуш, тхаьш арабаьккхина некъ тхаьш хӀун леладо хууш, тхо дӀалийр ду, а хьо вуста а вина, юха дӀавуур ву. И хир ду Кадыровн. И ю церан план. Кадыров дӀа а ваьккхина, Кадыровс мел деана ахчий, бохчий, и шадерг шайн кара дерзийна, охьаховшуш, цхьа шайн планаш йолуш, движение церан. ГРУ ю, чӀогӀа, Кадыров дӀахилла волуш, тӀаьхьа ФСБ положение тишлур ю тӀаккха. Ну, микс ю-кх цигахь, вовшах кхетта. Мимикрирование, медведь юй, русский медведь. Уьш, они будут сейчас изменяться, хийцалур бу уьш. Ша верг американский байракх хьалаайр ю шуна цара. Ша верг, короче, демократ хир ву шуна уьш. Ша верг гуманисты, правозащитники хир ву шуна уьш. Ну, уьш шайн болх бу-кх цара дӀабаха дагахь. Амма Дала мукъалахь церан гӀуллакх хир дац. Суьйре дика хуьлда массеран, салам-маршалла массаьрга, Далюзел Фрея. Делера салам-маршалла хуьлда. Так. Вай ца дезачара кийрахь зу эккхийла. Бо, иду на вы. Так, национальные предатели возвели себя героями, это позорище. Фриман антипутинизм. Яшинс гучахь, Кремль планаш Рамзаниг ахча дӀадаьлла халифат яйта гӀерта Северный Кавказе аьлла, Европехь съезд кечъеш ю халифат ян гӀерташ берш. Цхьаьна лелаш болчунах тера бу хӀорш. Фриман, жимма развёрнуто аьллар хир дарий хьан цунах? Чо интересно ду-кх хьайна, Вова. Котар-Юртара салам-маршалла ду всем достойным, иду на вы. Делера салам-маршалла хуьлда, Котар-Юрт. Марша догӀийла, катархой. Так. Ну, Фриман, ахь бохург чӀогӀа нислуш ду хьуна, хьуна бакъдерг дезахь. ХӀинца хӀара цхьацца религиозный блогерш бац, уьш хӀинца дийцар даьккхина, айдина шадерг а, юха дӀа шаберш юха цхьа берта а бахана. ХӀунда аьлча да, вай цхьа вежарий ду, вай цхьа нохчий ду, вай хӀара ду, важа ду аьлла. ТӀаккха уже цӀахь дӀахӀоттийна маьждигаш ду, шадерг а ду, тӀаккха шаберш дӀа цӀа а бахана, вай вовшийн къинтӀера а дойла, вай да а деза аьлла, Руслан Кутаев, Алу Алханов, кхин масанна бу церан уьш цигахь, и берш, важа берш, ша берш хьан вовшах а кхетта, кхузахь Ӏаш берш, цӀахь берш а юха дӀа берта а да, тӀаккха берта ца доьлхуш вай хир ма дуй, гӀаьскхаша дӀаохкуш ма хир дуй, ша дега. ТӀаккха вайга эр ду, шу берта даха ца лаьа шуна. Шу хилла-кх вайн питана деш. Уже буьйлабелла, юха ФСБшник вуй бо. Дика дӀасайцийра уьш. Кхин ала хӀума ца хилла. Причём ФСБшник ву бохурш, шайн вари дай дуьйна дӀа ФСБшника мотт беттарш хир бу суна бохурш. Судья вуй, судья, Россия, судья верг. Янгулбаева эр вара судья. ТӀаккха ФСБ-но ларъеш а вара и Янгулбаев, и судхо. Цуьнан кӀанта и халифатти, джихадди, шариатти бохуш дуьйцуш Ӏаш вара. И видео йолуш ю-кх сан, ас скачать дина. Соьга ю, ма-дарра хьадуьйцуш ву-кх и кӀант. И россиянин ву-кх и. Боьдуш тӀом болуш, нах бойуш хенахь, цо ВКонтакте, хӀинца Телеграм санна, Дурово йина и ВКонтакте ю-кх, иза ВКонтакте Дуровс йина ю, и, ну, ФСБ-но контролировать еш ю-кх, ши, цхьа шеко яц цу тӀехь. Дукха нах цу ВКонтакте чу боьхкина, Телеграм пока хӀинца информаци шайн гул а еш, ӀатӀаш бу, уьш чу а ца буьхкуш. Цу ВКонтакте группа а йина, цу чохь шариатти изий дуьйцуш Ӏийна-кх и кӀант. Ткъа цу чу мел веана дош аьлларг. Всё, и саг уже всё, хӀара террорист ву, исламист ву, а список юкъе ву, и уже там ФСБ занимается. Кхин, ну, кӀезиг ма дуй просто яздича, я там за халифат, я там за наших маджахедов, я за джихад, за, хӀун аьлла, ГРАИ аьлча, жима саг ву, тахана боьдуш тӀом а болуш, уггар гӀолехь берш, тӀемалой болуш вай къомо лаьтта чу къахьийча, чу а ваьлла цхьаммо комментарий яздича, дӀагӀо. Юха цу видео чохь боху цо, шай дай неприкосновенность, судебная неприкосновенность ю-кх. Россия ю, массо пачхьалкх ша ю. Мел волу доьзалхочуни, дин семьяни, яра боху неприкосновенность. ТӀаккха кхуьнан неприкосновенность ю, а ас цу чу яздича, суна яц и неприкосновенность. Суна конец жизни, конец свободы ю, со валар ду, суна набахти вахар ду, а цунна иштта яздар ду. Проще яздар дина, борец ву-кх и ши, бороться деш. Иштта, халифат чоьхкуш, имарат чоьхкуш, Ӏаш ву-кх. Боккъалнаш, цу хӀуманах тешаш берш, цу хӀуманна тӀехь къахьегнарш, байъана дӀа а баьхна, и шадерг шайн кара а дерзина. Причём мел дика хаьа царна, ладугӀуш ма хиллий цара мел дуьйцург, перехват хилла, плен карабаьхкинарш, допрос йина, шайца а баьхна цхьацца болу нах. Они владеют всей картиной. И дальше цара дуьйцург дуьйцуш Ӏийчахьана, амма уже хьо гӀаьскхашна тӀе болх беш хуьлуш ву, а селхана хьо хьайн нохчийн къоман маршо яккха гӀерташ лелаш ву. Почти одно и то же, только абсолютно разные вещи. Вот и ду вайн хуьлуш дерг. Цундела шаберш берт гӀур бу шуна. ХӀорш цхьа блогерш, религиозный фанатикаш бу бохуш, хьабаккхитан беллой, кхибер. ХӀорш шаберш берта а бахана, хӀорш чӀогӀа, короче, цхьана хила охьаховш, шуна гур ду шуна. Дагахь бу-кх уьш иштта. Амма мы предполагаем, а Бог располагает, дуьйна. Так, дуьйна. Телята, не телята, не знаю, но Кадырову, кадыровским козлам нету и не будет места в Чечне. Да. Религиозные блогеры — это гуглисты и гуглшей. Да, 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 и ладу. Асланбек Тутай, Аслан, сколько русофобов в правительстве, как думаешь? Ахь хӀун правительство юьйцу, Асланбек? Ахь хӀун правительство юьйцу? Так называемый экзиле юьйцу ахь? Суна цхьа цу юкъахь ас пока уважать беш нах бу. Я надеюсь, что уьш просто ӀегӀа а белла цу юкъе бохкуш бу. КхидӀа дерг цу юкъахь цӀена дац. Эшпаший, зуламий, коррупци бен кхин хӀума дац. Хьагуш дерг. Так. Зачистка среди молодёжи, да? И дуна вуй, дела и мощный сардам бара. Так, нам нужны беспилотники, чтобы зачистить элитных баранов. Масана хуьлу, Асланбек. Русофоб шу, Асланбек, вай дац цунна. Фоби боху, ну, иштта, именно терминан бо, а бохучу нам со кхета. Фоби вай кхера дезаш, ну, фоби боху, кхера боху ма дуй. Но Толстою элира-кх, о ненависти, Хаджи-Мурат шен повестехь, о ненависти к русским никто не говорил. Ненависть, чувство, которое испытывали чеченцы, было больше, чем ненависть, как инстинкт самосохранения. Нецкъ ненависть, са мец цу гӀаскхаш ненависть. ГӀаскхи понимание. Просто сун хаьа, сайн уьш бовзаре тера, вай цаьрца мел ду, вай цкъа чу са а деана, 400 шарахь ца деана, са чу ца даийтина, учёный ца кхиавича, цхьа чу са а деана, цхьа чкъор цӀено ца додеш, цхьа чкъор да-нана ца дуьйш, дӀадахана дац иза гӀаскхаш хилла. 400 шарахь вайна хьайой хьагуш йолу хан, ша вега ве уьш маситтаза хьовсана. ГӀаскхи вай дайа а дайана на службу гӀуккха а хилла церан, дикий дивизи а хилла, царь Александр, цаьрий ваша ларвеш, дикий дивизи а лелла, кхин а лелла, иштта шайн цхьа бригадаш а лела хӀинца использовать дина цара. Оццул вай дайнеш яц царна, служить а доьлхуш, служить хӀинца санна. Амма чу са доуьйтур долуш, адамаш хила вай дӀадохуьйтур долуш къам дац. Барт барт а бац цаьрца, дош дош дац церан. Я адама адам хеташ бац уьш, я шайнаш, хӀета-вета вай. Цундела мел чӀогӀа дика даржехь волуш волу нохчи вуй, цунна хаьа, цхьа жимма а шаг вправо, шаг влево, ах ты чурка, давай аьлла, мийра тоьхна ара вохуьйтур вуй. Цундела вай я гӀаскхаш долу хӀума дӀахадо дезаш ду. Ша дерг а, ша дерг а дӀахадо дезаш ду. Ша дерг а. Витаю, Аслан, когда на стрим на русском? Наверное, в пятницу. Наверное, в пятницу. Точно не знаю. Может, завтра попробую. Посмотрим. Ну, или в субботу. Я читал Хаджимурата в начальных классах. И Зелимхана во втором классе. Мамакаев эту книгу моему отцу подарил с подписью. Ясно. Аслан молодец, как есть говоришь, говорит Фрея. Дера реза ву, Фрея. В общем, со юьртахо. Энд gut, alles gut. Энд gut. Шадерг дика хир ду, шек дӀа ма до. Так, доттагӀий, йижарий, вежарий, сан хьоме нохчий. Вай дӀаерзийр ю оха тӀехь стрим. Со тахана ала гӀертарг шуьга. Вайн маршо еза, вайн дахар деза, вайна благополучие олу гӀаскхаш, вай шорта ахча дала дезаш бу вайна гӀаскхий. Триллион долларов. Триллион долларов. Вай барт а хилахь, вай Ичкери пачхьалкх дӀа а хӀоттехь, и Ичкери ю и зе хилларг. ХӀинца Кадыровн ахчанаш тийлан, и получится, что нохчийн къоман оха дӀаделла-кх, эр ду. ХӀан-хӀа, нохчийн къоман делла дац иза. Иза шайн гауляйтерана вай управлять дан делла ду. Нохчийн къоман дина зе ду на триллион долларов. 1 триллион долларов. 2 ду, 3 ду триллион, кхуза Европе ахча а ду боху церан. 300 миллиардов хьалаьцна церан арестовать дина. И вай берийн берашна цара ахча хьадала дезар ду шуна. Ичкерино жоп деха. Ичкери ю шуна триллион долларов мах болу пачхьалкх. Ичкери ю шуна 300 тысячи адам де а дийна, шайн дӀадолла дакъа а доцуш бисина нехан. И Ичкери маршо ларъеш, и Ичкери мохк мукъ баккха гӀерташ дӀакхелхина. 300 эзар саг ву вай. 42 эзар бер ду вай цара дийнарг. И нах лелаш бу хӀинца Украине тӀемаш беш, охьахевшина Гиркин бохуш йолу и къотӀалгӀа йина хӀума ю, охьахиъна тхо Чечнехь хӀара дирий, я там это делал бохуш, ши уже открыто хьадуьйцуш Ӏаш. Цу нахе жоп де дезар ду. Ичкери деха бакъо ю и. Ичкери йолуш ю шуна. Хьал цхьа наха цхьа шайн цхьа хӀумаш объявлять деш, шаьш цхьа дийцарий, хьал создавать деш, цо создавать деш, иза цхьа хӀума моттийта гӀерташ, хьал цхьа религиозный блогерш цхьа хӀумаш леладеш, и шайга иза дӀадер ду шуна вайн юкъера. Цхьа а шеко йоцуш. Абонемент церан йолуш ю, шайн абонемент хаьккхина дӀабахчарна уьш бойла. Вай дагӀий тӀаьхьало хир йолуш, ша дерг а вай аьтту хир болуш, Дудаевс хьабеана некъ бу шуна. Оцу некъа тӀехь вай дӀадоьлхий, вай аьтту хир бу шуна. Вай гӀуллакх хир ду шуна. Вай оцу некъа тӀехь дӀа а гӀур ду шуна. Дин къомах гӀуш дац хӀума дӀа. Цхьа юкъера тоба ю йолаг. И тоба а йолуш ю шуна. Кхин а хьан гуш самсалур ю, шорлур ю, кхин а хьан тӀе а бетталур бу, вай план ю, ша дерг ду. Ша долу хӀума ду шуна вайн. Вай кхара хӀун а леладарх. Вай коьртехь берш буй, цара ойла йина шуна массо а хӀуманна. Массо а хӀуманна ша дерг дӀанислур долуш ду шуна. Вай Америкех ца къехкаш, Израилех ца къехкаш, кафирш ца бохуш, НАТО а ца бохуш, вай дуьхьал вайн тӀом бинарш муьжгий бу. Муьжгий. Цхьа а дин доцуш, цхьа а хӀума доцуш. Уьш бу вай дайнарш, уьш бу вайн триллион долларов дала дезаш берш. 1 триллион долларов. Вайн бесплатно газ хир ю шуна, вайн бесплатно свет хир ю шуна. Вай Россигара латта хьаоьцур ду шуна цу ахчан дуьхьал, церан хьадала ахча ца хилахь. Латта хьаоьцур ду, вай пачхьалкх шорлур ю шуна. Кавказехь вай санна, нохчийн къам санна, дика дехаш къам хир дац шуна. ХӀунда аьлча вайн шорта инвестицеш хир ю, шорта хьадала дезаш вайн декхарш ду. И хьадегӀий, и хьадаккхий, вай хьекъал кхаьччани, собар кхаьччани, вайн юкъера хӀара грязь юй, хӀара боьгӀал, хӀара юкъе дӀаяьккхичани. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Сирла корта бу ас. Дала Ӏалаш, Дела реза хуьлда. Массо а дойла вай, Дала Ӏалаш, Фред. Амин, амин, Дела реза хуьлда. Вместо денег наши земли попросим. Шек дӀа ма вала, Леонид. Ша дерг а дикачу агӀо хир ма ду. Залина, Даевс маца хир ду те? Дала мукъалахь, кеста хир ма ду и, Залина. Шек дӀа ма довла. Шек дӀа ма довла. Просто и тӀе ког баьккхина йолу и боьгӀам юй, тӀе ког боьгӀал, змея, иза дуьхьал тасалур ю. Тасалуш йолуш ю. Ша ял ма ца лаьа цунна. Амма и раздавить йийр ю, гнида юй, и раздавить йийр ю. Дала мукъалахь. Так. Арестовать их счета и выдать компенсации. Верно говоришь, Ислам. Всё будет Ичкерия, Украина. Демократия. И демократия. Слава героям. Амин, Асамбек. Так. Боже, храни Америку и Англию. Всё будет Ичкерия. Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Нохчий, шадерг дика хир ду шуна. Оцу американский байракх къех ма къехкалаш. Оцу американский байракхо гӀо дийр ду шуна вай. Оцу кхочуш йолу, оха литовский байракхана гӀо динарг и американский байракх ю шуна, и американцаш бу шуна. Оха Израилан гӀо динарг хӀара английский, хӀара американский байракх ю шуна. ХӀара американский байракх. Оха Германина гӀо динарг, дуьненна тӀом кхайкхабина, миллионами нах бойуш хенахь, оха немцаш. Хьовсал, Восточный Германия, Западный Германия, гӀаскхашкахь йисина йолу Германия муха яра, хӀара муха ю, Бавари муха ю, хьовса, кхин а хьовса, Японехь, Японехь муха хилла тӀом бина йолу. Оцу Украинехь хӀун хир ду хьовсалаш? Оцу Украинан хаьий, оха Германиний, оха Израилиний, оха Литваний лела хааре терра, оха Украинан лела хаьий, и муьжге балий ца болуш, ара Украина дӀайогӀуьйтий, кху Украина хӀун хуьлу хьовсалаш? Оха Ичкерин вайна хаьа, вайна хаьа оха Ичкерин. Вай дальше оха некъа тӀехь вай дӀадогӀуьйтий, юкъе лелхарш, хьал цхьа гӀаскхаш договориться дийр дуй, барт бийр буй, бийр бац гӀаскхашца барт. ГӀаскхашца барт бан уьш адамаш дац, барт кхочушбан. Уьш звераш ю, бешаный звераш, шайн адамаш, шайн зударий, бераш дойуш нах бу уьш, бийшан хьоьхуш, шайн цӀенош лелойтуш, теракташ еш. Зверьё ю, бешеное. Если это зверьё, то это бешеное зверьё, элира Путину. Шай Патрушевс шаьш и нах баян. Цундела вайна хаьий, вай оха НАТО юкъе гӀур ду шуна для безопасности. Оцу НАТО юкъе вай ца гӀа, военный союз оха Америкица вай заключить йой, вайна кхин цхьа хӀума ца уьйш-кх. И бу-кх Дудаевн некъ. И бу-кх вай нохчийн къоман некъ. Оцу Америкица вай барт бой, оха Израило, оха Германигара хӀинца таханлерчу де тӀе кхаччалц ахчанаш, компенсацеш хьаэцаш ю хӀара Израиль. Шайн хьал тюрьма дӀабигний, гестапо болх байтиний, концлагершкахь болх байтиний бохуш. Цу жуьгташна хаьа и муха дан деза. Церан адвокаташ бу, церан система ю налаженная. Цара а гӀо дийр ду вай. И американцаш хуьлий, цу гӀаскхаша ахча охьатосур ду. ХӀинца американцаша хӀун боху? 300 миллиардов золотовалютный резерваш. Шайн чӀогӀа золото юкъе а диллина, хӀуъа хила шайн деши цӀахь ахча ду бохуш Ӏаш бара гӀаскхий. 300 миллиардов долларов хьадаьккхина. Цкъа историяхь хилла дац, арестовать дой, заморозить олу цунах, сацадора ахча. Ну, меттах ца доккхура. Иза яьттина Украине дӀалур ду аьлла. Украине дӀалур ду аьлла лаьтташ ду и 300 миллиардов. На восстановление, там, третье, десятое. Уже юьйцу восстановление. Голландино ша хӀара город восстановить йийр ю, Великобританино ша хӀара город, хӀара гӀала меттаялийр ю бохуш къамелаш деш бу. И хьа а даьккхина, царна дӀадахьийта история хилла дац. Заморозить дора, но хьа а даьккхина, чужой собственность, самый демократия йолча, рыночная экономика йолча, капитализм йолча, частная собственность неприкосновенный ларалуш ю, ни при каких обстоятельствах. России, в отношении России нарушено. ХӀумма яц боху, террористаш, адамаш дац боху, бешеный звераш ю боху уьш. Царна уьш дац 300 миллиардов. России и нана йоккха территори ю. Ставропольский край ю. И шадолу вай латташ хилла ду уьш цхьана хенахь. И шаде вай цӀа дерзадан аьтту хир бу. Шадерг ца дерзадахь а, часть дерзина а, ахча дерзина а, бесплатный газ йина а, бесплатный свет йина а, 100 шарахь вайна газ, свет, чайга оплачивать деш латтайта. Вайна хьадала дезаш долу. Цхьана миллион къомана 1 триллион. Ойла еш, миллион къоман 1000 долларов делча, 1 миллиард ду и. Миллион нохчичунна цхьацца эзар доллар делча, миллиард ду и. 1 триллионна хӀора нохчичунна 1 миллион лору-кх вай. Дагардан атта хилийта, может, цхьаъ ах хила мега вай, шиъ хила мега вай. ХӀора нохчичунна хӀинца винчунний, уггар воккхачунний дӀалаьрча, по одному цхьацца миллион долларов. ХӀора нохчичунна дӀалур ду бохург дац, цунах заводаш йийр ю, фабрикаш йийр ю, тӀайнаш дийр ду, дукха хӀумаш дийр ду, курорташ йийр ю, шадолу хӀума дийр далур ду цу хӀуманах. Ну, вайга далур дац иза. Вай юха ӀийгӀир ду, вайн юкъера цхьа нохчи. Нохчи главный черта хӀун ю хаьий шуна? Майраллий, дуьйналлий, хӀета-вета и долуш ду. Ну, уггар главный хӀун ю хаьий шуна? Нохчи воккха ца валар ду. Ну, амма цхьацца верг волу иштанаг вайн юкъехь. Уьш дийна а буьсу дукхахберш. ХӀунда аьлча воккха луш хилча, вий ма ца вези, и церан использовать во цара, эца а оьций. А нохчи, цӀена волу нохчи, ша шен къоман дуьхьа, шен махка дуьхьа миллиарднах, триллионнах воккхалур волуш вац. И цара иштта юкъера саг воккхий, давай, 2 сом ду хьуна, 2 копейка ю хьуна. Со Россия ю олий ца ло, сан хьийза а деш, хьо Ӏийгӏа а веш, ловза а веш, хьуна иштта Америкера ду и ахча. ТӀаккха уже на крючок хаьа, вот, а зависим, вот, тӀаккха и так далее, и так далее. Вайга цаьрга ца дойтуша, и триллион царна хьа ца дала вайна, цара вайна юкъе нах бойур бу, эца а хьовсур бу, эцалуш верг. Кхин а шайн хӀумаш лелийра, и хьа ца дала. Только гарант Соединённые Штаты Америки и Великобритания. Цара вайна гӀо дой, тӀаккха вайга. Вай ахча цӀа дерзалур ду, вай пачхьалкх дӀакхолла-хӀотталур ю, вайга университеташ хьаеллалур ю, дуьнен тӀехь мел волу преподаватель верг, университет профессор верг, вай Нохчийчу а кхайкхалур ву, вай кегий нах Ӏамба, вай йоӀарий, кӀентий, окху Европера пачхьалкхе, Америки пачхьалкх, уггар дика университеташ, Англехь а, Америкехь а, кхуза Европехь а ю. Цига деша бахийта йиш хир ю вай. И дар гӀуле дац вайн. И бу-кх Джохаран некъ. Дудаевн некъ и бу-кх. Вайн дика дерг ойла яй вай, нийса дерг, тӀаьхьало йолу хӀуманна ойла яй вай. И тӀаьхьало вай йой, вай хир ю шуна. Дала мукъалахь. Цу хӀуманна ойла яйша, вежарий, йижарий. Амин, Фрея. Дала бакъдойла кхин, Дала бакъдойла кхин. Вай дой хир ду. Вежарий, оха тӀехь аса сайн стрим дӀаерзайо. Ойла е, ойла е, нохчий, нохчий къам, ойла е. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Ша дерг а дика хир ду шуна. Дала мукъалахь, толам вайгахь хир бу шуна. Вай задача уггар атtanаг ю шуна. Дийна дисий, и жимма посложнее вай Ӏеха ца дайтарий. Дийна диса ма, мы постарались поколенешкахь. У нас это неплохо. Оццул тӀехь ницкъ, харцо боь ницкъ тӀехь лаьттача получалось. ГӀуккха хуьлур вай цунах. ХӀинца а гӀуккха хир ду аьлла хета суна. ХӀинца атташ долуш ду хӀара де мел долу а. Селхана сомара Россия террорист ю, Путин террорист ю аьлча, полицер кхома олар. ХӀан-хӀа. ХӀинца массара а боху иза. ХӀинца цунах вай нисса вай дӀадоьлхий, Дела Къуръан чӀогӀа аьтту хир ма бу шуна вай. Дала мукъалахь, дог тешна-кх вай цунах. Дала мукъалахь. Оха тӀехь дӀаерзайо аса вай стрим. АллахӀ реза хуьлда шуна хьовсарна. Дала аьтту бойла нохчийн къоман, Дала сий дойла нохчийн къоман. Дала нохчийн къоман толам лойла, маршо лойла. Дала, всё будет Ичкерия. Дала аьтту бойла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла, нохчий. Буьйса декъала йойла.